teman-teman, kembali lagi bersama channel saya Aris Petruk. Kondisi hujan. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya di channel saya Aris Petruk. Kondisi ramai lancar. SS bro. Oke, di sini kondisi hujan deras. Terobos Maruti. Hujan tambah deras kawan-kawan, teman-teman semua. Ini ada di bendungan, dekat bendungan, tikungan bendungan. Nah, caranya terlihat jarak paling cuma berapa meter ini. Hujan deras. Berkabut teman-teman. Lihat teman-teman. Banyak sekali mobil-mobil pribadi yang lewat. Dan sangat hati-hati dan pelan-pelan. Dan juga motor pun pelan-pelan.
sangat keras. Truk bro. Tambah deras, semakin gelap jalan, jarak pandang semakin dekat. Oke, teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya channel saya Aris Food Truck.
ikannya lebat sekali.